Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
makwĩhokete. Sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote,
zote. Ewe Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindi, pokea Utukufu. Mfalme mwema, Mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, wewe pekee Bwana. haushindi, Haleluya. pokea utukufu. Twakupa Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Haleluya. Tukupa sifa na utukufu Mungu wetu. Haleluya. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu uishie milele jioni ya leo. Wewe ni Mungu muweza wa yote. Tunakupa sifa kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Mfalme mwema, jioni ya leo tunajikabidhi mkononi mwako. Tunaomba kutumiwa kama vyombo vyenye uhai Baba yangu, na ili baada ya siku ya leo ikaweze kufana mbele ya macho yako Mungu wetu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu mwaminifu. Haleluya, tunakupa sifa Baba yangu. Haleluya, tunaliinua jina lako. Haleluya, tunasema wewe ni Mungu muweza. Asante Mungu wetu, asante Baba yangu. Thank you Jesus, we honor you and we adore you Jesus. Asante Mungu wangu, asante Jehova. Twakupa sifa na heshima na utukufu. Zote ni zako Mungu muumba wa dunia. Zote ni zako Mungu muumba wa nchi. Zote ni zako Mungu mwaminifu. Tunakupa sifa, pokea sifa ndani ya mioyo yetu. Wewe ni Mungu wetu. Haleluya, tunaliinua jina lako. Haleluya, tunaikabidhi nyumba yako mikononi mwako. Wewe ni Mungu muweza wa yote. We thank you Jesus. Haleluya, asante Mungu wetu. Asante chanzo cha uhai wetu. Wewe ni chanzo cha uhai wetu. Wewe ni chanzo cha uhai wetu. Wewe ni chanzo cha uhai wa watu wako. Tunakuabudu. Tunakuabudu chanzo cha uhai wetu. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wetu. Haleluya, asante Baba. We worship you Jesus. We worship you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. We thank you Jesus, we thank you Jesus. Niwagagai, niwagagai. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, we love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our life before your throne. None besides you, Lord. Other God but you. Besides you, Lord, no other God but you. Our lives before your throne. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before besides you, Lord, no other God but you. We lay our lives before your throne. Thegio Ngai ni hinya waku twagukumia ni mani tukwendete Ngai hamwe na mwirori uyu Ngai urakwambararia. Thegio ni hinya waku tugithi kuigua kiugo giaku hwa-ini wa umuthi Ngai kirio haririe ndungata yaku Ngai. Jehova ndahoyo haririe meciria make agithi kwaria kiugo giaku Ngai kire gututongoria thiini wa worship power hwa-ini wa umuthi hamwe na murori Ngai witu muhuthire Ngai wa matu-ini nitwagukumia nitwakwinyihiria Ngai witu ndahoya mwathani waria nake mwathani muhuthire mwathani reke rurimi rwake mwathani rwarie ciugo irio ngenda kwaria na ithuĩ hwa-ini wa umuthi nitwagukumia nitwakwambararia Ngai witu mwathani. Thengio ni hinya waku. Tunatangaza Bwana ukamneemesha naponena neno lako Bwana, kinywa chake Bwana naponena, tumie kama chombo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Thank you mwirori wa Theophilus TV tukuigua kiugo kiria ndungata ya Ngai Ngai amuharĩrĩirie hwa-ini wa umuthi nigetha tuigue mugambo wa Ngai kana kiugo kiria gitutongoragia thiini wa worship power. Thank you. Ugithi kuigua kiugo kia Ngai, Mungu akubariki na invite murata wako. Amen. Thank you. Amen. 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 Mathani ya gosho mwirori wa Theophilus TV na wanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Ngai akũrathime mũno na wĩke maũndũ mega. Njĩtagwo David na ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo nĩ kũhonokia na nĩ tũgũthoma kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria thĩinĩ wa 2 Kings chapter 19 na tukwambĩrĩrio harĩa 14. Na rĩrĩ nĩ ihinda Hezekia athire mbere ya Ngai nĩ tondũ ya ũrĩa anyũrũrĩtio nĩ mũthamaki wa Assyria akanyũrũria Ngai wake. Na ũrĩa Hezekia ekire nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai, athire nyũmba-inĩ ya Ngai na agĩthiĩ na riboti ĩrĩa amũkĩrĩte kuma kwĩ mũthamaki ũcio, nĩ tondũ nĩ amenyire thiri nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na gũthiĩ na kũmenya Ngai nĩwe maũndũ mothe na nĩwe mwĩgitio wake. Koguo harĩa verse 14 ĩkauga atĩ Hezekiah received the letter from the messengers and read it. Then he went up to the temple of the Lord and spread it out before the Lord. Mwathani agocwo mũno. Hezekiah agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na agĩthiĩ na riboti ĩyo akĩmĩiga mbere ya Jehova na nĩguo Ngai one. Ũngĩthoma kuma harĩa verse 20 nĩ ũkuona Ngai nĩ amũhotanĩire na Ngai akĩrũa mbara ĩrĩa yarĩ mbere yake na akĩmũhotanĩra. Koguo hwa-inĩ wa ũmũthĩ reke riboti ciothe iria tũngĩamũkĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ na maũndũ mothe marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera mĩtũrĩre-inĩ itũ tũkamenya tũgathiĩ tũkamatwarĩra Jehova, nĩ tondũ watwarĩra mũndũ no agũcambie kana wĩigue nĩ erire mũndũ ũcio ũngĩ na
na Ngai amũrathime mũno na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Thank you, Jesus. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani. Jioni ya leo ninakuomba Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ninakuomba Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. ninakuomba Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. maisha yangu yote Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nitangulie Mwokozi, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Mwambie Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. haleluya. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari imekuwa ndefu, Baba unitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tutangulie Bwana, utupe ushindi Bwana. Unaweza mambo yote Mwokozi, tunaomba kutanguliwa na wewe Baba yetu, katika maisha yetu, katika jamii zetu. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nakuomba Baba, nyosha mkono wako, katika maisha yetu, watu wauone, walisifu jina lako. ninainua mikono yangu nikikuita Baba. Baba wa mbinguni, Nyosha mkono wako Jehova, nyosha mkono wako, ninatamani unitende Bwana. watu wauone, Wengine wanakulilia jioni ya leo Baba, walisifu jina
tunakuomba Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako Baba yangu, nyosha mkono wako, watu waone siku ya leo Bwana, wacha kuona jina lako, mioyo imeinama Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, tunakulilia Jehova jioni ya leo, shuka watu mioyo yetu Bwana, waone tunakuwaza Baba, walisifu jina lako. inua mikono yako mwambi Wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone walisifu jina lako. Mbinguni, nyosha mkono wako. Yes Jesus. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako jioni ya leo. Watu wako wakishauona watalisifu jina lako. Watu wako wakishauona watalinua jina lako. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wako waone Mungu wetu. Wakishauona watalisifu jina lako Baba yangu. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu waone Mungu wetu. Nikoli Bwana, Gai wa igoro, gai wa igoro. Nyosha mkono wako watu waone. Baba yetu, tunatamani kuona mkono wako jioni ya leo. Tunatamani kuona mkono wako wewe peke yako Baba yetu. Tafadhali nyosha mkono wako. Mungu wetu, nyosha mkono wako. Watu waone Mungu. Wakishauona watalisifu jina lako Baba yangu. Wakishauona watasema wewe ni Mungu mwaminifu. Arorokia wako guatha ithe witũ. Arorokia wako guatha mũtũũra muoyo. Nĩgetha andũ aku makwĩyonera mauge nĩ mawe Ngai. yes Lord Jesus. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako. Nyosha Baba, Ngai witũ wa igũrũ, harũrũkia guoko gwaku. Reke guoko gwaku kuonekane Ngai witũ. Ke guoko gwaku kuonekane hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mungu wetu, Baba yetu, nyosha mkono wako. Jehova, nyosha mkono wako. Mungu wetu, Mungu ishie milele, nyosha mkono wako. Jehova, Mungu wetu. Jehova, Mungu mwaminifu. Jehova, Mungu mweza wa yote. Nyosha mkono wako, vuta watu wako machozi jioni ya leo. Twakuomba ukaweza kusimama kwenye pengo, ukaweza kulipa madeni, kuwaponya, kuwaokoa Baba yangu, kuwarehemu, kuwafanya viumbe vipya jioni ya leo, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako. yes Jesus. Tunatamani kuona mkono wako. Yes Jesus. Tunatamani kuona mkono wako Mkono wako juu Bwana, ya maisha ya mkono wako watazamaji Bwana. wetu, Yes Jesus. juu ya maisha ya watu wako Baba yangu, Mkono wako juu ya Bwana, maisha ya watazamaji wetu.
jioni ya leo. Mungu wetu, nyosha mkono wako wa rehema. Mungu wetu, nyosha mkono wako wa uponyaji. Mungu wetu, nyosha mkono wako wenye nguvu za kiajabu, Baba yangu. Oh, Mungu wetu, nyosha mkono wako watu wakaweza kupata makazi, Baba yangu. Oh, raise your hand, O King of all the glory. Raise your hand of power, O God. Rekereria wako wako kwenda hinya mwero, kwenda hinya wago tapia na gutheria wa muthigu. Nyosha mkono wako jioni ya leo. Tunakuhitaji ukaweza kunyosha mkono wako, ndiposa watu wako wakaokolewe, ndiposa ndoa zilizovunjika zikasimame, ndiposa vijana waliotekwa katika pombe wakaokolewe, ndiposa wasichana waliotekwa katika ukahaba wakaokolewe. Mungu wangu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Yesu. Bwana uninue, imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Ombi letu Jehova jioni ya leo ni mwambie Baba, nakuomba mwambie ukimaanisha kutoka moyo Ninue kwa imani
mahali nilipo Jehova, moyo wangu milima yote mizito Bwana, tunainua mikono yetu kikuambia na uninue kwa imani, nisimame nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Ona huyu amefika mwisho. Kuinue usilie tena, moyo wako usiname tena. Haleluya, nisimame wima Baba, milima yote mizito Bwana, sitashindwa nikiwa nawe. Safari ya wokovu Baba, ninue kwa imani, nisimame nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Huyu amevunjika moyo, tunakuomba Baba Yesu, ukaweza kutuinua kiwango ambacho kila mtu ataona. Kwa imani tusimame, kwa imani tusimame, ipande milima yote, milima yote, e Bwana
yote Mungu wetu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Chukue milima yote Baba yangu, Bwana uweze kuniinua, Bwana uweze kuniinua, Bwana. Asante Mungu, Bwana uweze kubariki watu wako, Bwana ukaweza kupatana na mahitaji ya watu wako, Bwana ukaweza kupatana na nyoroho ya kila mtu, Bwana ukaweza kuokoa kila mmoja wetu, Bwana ukaweza kubariki kila mmoja wetu, Bwana ukaweza kutembea katika maisha yetu. Yes, Lord. Bwana ukaweza kutusamehe makosa yetu, Tusamehe Bwana. Bwana ukaweza kuturehemu, Bwana ukaweza kutuokoa, Bwana ukaweza kuwa pamoja nasi, Bwana ukaweza kuwa Mungu wetu, Bwana ukaweza kuwa Mungu mwaminifu, Bwana kwa imani tu, kwa imani tu.
katika safari hii Bwana. Oh, nisimame nipande milima yote, e Bwana. Tunainua mikono yetu, e Bwana, niinue kwa imani. Haleluya, nisimame. Nakuhitaji Baba yangu, milima yote Bwana, yote Bwana, mwambie pahali ulipo, kumwita Mungu wako, mwambie akuinue, akushikilie, ashikilie imani yako, akupandishe milima yote mizito. Oh yes, Jesus. Yes, Lord. Oh yes, Jesus. We worship you, God. Oh, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Oh, we worship you, Jesus. Yes, Lord. We worship you, Jesus. Yes, Jehovah. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. We worship you, Father. Yes, Lord. Oh, We worship you, Jesus. sitarudi kuwa vile, sitarudi vile. Bwana amenikumbuka, sitarudi kuwa, mwambie mimi sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, Sitarudi kuwa vile. kwa uwezo wake Roho, Sitarudi kuwa vile. kwa uwezo wake Baba. Sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka,
wote, sitarudi kuwa vile, hautarudi kuwa vile tena. Jesus, kuwa vile, tunakuinua Baba. sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Bwana atakukumbuka mpendwa, kwa ajili ya mkono wa Bwana atakuinua, usilie tena. Walikuona kama hauwezi, walikuona kama hauwezi. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Jehova amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. mwaka jana walidharau, sitarudi kuwa vile. Jehova amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. mimi sitarudi kuwa vile. Haleluya, sitarudi kuwa vile. kwa uwezo wako sitarudi kuwa vile. nina imani Bwana. sitarudi kuwa vile. Jehova amenitendea, sitarudi kuwa vile. Jehova ataniponya, sitarudi kuwa vile. Jehova amenitendea, sitarudi kuwa vile. sitarudi kuwa. Nimekata maisha ya chini, sitarudi kuwa vile. haleluya, sitarudi kuwa vile. sitarudi kuwa vile. Asante Yesu. Tutarudi kuwa vile Baba yetu. Asante Yesu, kwa maana unatubadilishia jina Baba yangu. Yes Lord. Sitarudi kuwa vile Mungu wetu. Pindi unaponitembelea sitarudi kuwa vile Baba yangu. Utakapokuwa pamoja nami sitakuwa kama vile Mungu wetu. Wewe ni Mungu, sitarudi kuwa vile Mungu wangu. Ukikutana na mahitaji ya moyo wangu sitarudi kuwa vile. Ukinisamehe makosa yangu Mungu wangu sitarudi kuwa vile Baba yangu. Kweli Bwana, Ukinirehemu Mungu wetu sitarudi kuwa vile. sitarudi kuwa vile Baba yangu. Samehe watu wako makosa yao Baba yangu, tunapokuwa katika kipindi cha kutubu Mungu wetu. Wewe ni Mungu mkuu, samehe watu wako, rehemu watu wako, kwa maana wewe ni mwenye Mungu mwenye huruma. Mungu wetu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba yangu, wewe ni Mungu. Tusamehe makosa yetu tunapotubu makosa yetu. Yes Lord. Hii wiki Baba yangu tunaomba ukawe kuwa mwingi wa rehema, huruma zako ni tele Baba Yesu. Kaiwitu natonewe wa mathamaike andũ aku magĩthiĩ na mbere kũhera mehia na mawaganu mao. Ngai witũ mathikĩrĩrie mohere Ngai wakwa, igua mũcayo wa ngoro ciao, igua mathaithana mao Ngai witũ. Nĩkwĩitũrũra mareitũrũra na kũrĩ we, nĩkwĩrekereria marerekereria na kũrĩ we Ngai. Awa mũthingu Ngai mwene hinya wothe, awa mũthingu ĩtĩkĩra kũmaigua, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana mao, ĩtĩkĩra kũigua kwĩitũrũra kwao, ĩtĩkĩra kũigua tu Ngai, ĩtĩkĩra kũigua Mwathani. Igua mathaithana ma andũ aku, igua mathaithana ma ndungata ciaku, igua mathaithana tu, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩtwahũtĩa Ngai,
igua andũ aku, igua makĩitũrũra kũrĩ we, igua makĩhera mehia na mawaganu mao, igua tu makĩhoya gũtherio na kuamũrwo nĩ we, makĩhoya gwĩkwo deliverance nĩ we Mwathani. Ngai witũ, Ngai witũ, tha ciaku no njigũ mũtharaba-inĩ, iguĩra andũ aku tha, iguĩra andũ aku tha, iguĩra andũ aku tha, nĩ kumbũra maraumbũra, we wĩho mũciĩ, twĩ kiumia-inĩ kĩa umbũri, ĩtĩkĩra kumbũra na kanua gaku, ĩtĩkĩra kwĩra Ngai nĩngwĩtĩirie, ĩtĩkĩra kumbũra umbũra tu, we ũrathikĩrĩria hwa-inĩ wa ũmũthĩ, umbũrĩra Ngai mehia na mawaganu maku, Ngai nĩ wa matha maingĩ, Ngai witũ nĩagũkũigua. Hallelujah. Damu ya Yesu inaweza kuosha. Damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari inaweza kuosha dhambi zako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kuokoa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Takamea Yesu. Hallelujah, damu yako yaweza mambo yote. Damu ya
Damu ya Yesu ina mamlaka kutusamehe dhambi zetu, kututakaza. Hiyo damu ya Yesu ina uwezo. Iliyomwagika yaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tuko mbele zako Bwana, damu ya Yesu. Tunakuita Bwana, inaweza kutuponya Bwana. Damu ya Yesu, hiyo inatutakaza. Hiyo damu ina uwezo. Damu ya Yesu, wachawi na wanga wanasambaratika. Ina nguvu na mamlaka jioni ya leo. Damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hiyo damu ina uwezo wa kututakaza. Ndugu, mahali ulipo, wapendwa, mahali mlipo, damu ya Yesu ina uwezo. Tukiwa katika wiki ya kutubu dhambi zetu, mwambie Mungu akutakaze, akuoshe, akusamehe dhambi zako zote. Mambo yote unajua, hata shetani anajua. Dhambi ambazo wewe mwenyewe unajua, dhambi ambazo marafiki wanajua, dhambi ambazo Mungu anajua ulitenda. Wapendwa, utubu jioni ya leo, na ili Mungu akapata nafasi katika maisha yako. Wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna kama wewe. Mungu wa ajabu ni wewe Bwana. Tunakuinua, tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Tutavua mapambo vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu waleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote, dhambi zote kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Nataka tuimbe huu wimbo pahali ulipo mpendwa, unaabudu Mungu. Ukiweza inua mikono, ukiweza unaweza imba nasi. Tunainua mikono tukiomba Mungu mwenye enzi. Inaweza kuwa ni dhambi zetu, hata katika nchi yetu, hata katika kanisa ya Mungu. Tunaomba, tumesimama kwenye pengo. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee
Mwambie tena ukimaanisha tutavu. Haleluya. Mapambo vitu vyote vya thamani kwetu. mioyo yetu inaweza kuwa ni kujiinua sana mbele zako. Tutakase na utembee nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Wewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, Hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. tunaomba uwepo wako uende. Ende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, Hatuwezi peke yetu. enda nasi. Tutavua mapambo yetu, Vitu vyote vya thamani kwetu. mioyo yetu Baba, Mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. tutavua mapambo yetu, Vitu vyote vya thamani kwetu. mioyo yetu Baba, Mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. sisi sote tutavua. Haleluya. Mapambo yetu, vitu vyote Vitu vyote vya thamani kwetu. mioyo yetu Bwana, Mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. tutavua mapambo yetu yote katika jina la Yesu. Mtazamaji wetu wa runinga ya Theophilus TV, turathi na mbere na kwambararia Ngai witũ tukimwira turekere otore ciana cia Isiraeli merire Ngai matingĩhota matari nake. Nĩ ũndũ ũcio magĩthaitha Ngai makĩmwĩra maũndũ mau meambararĩtie namo, indo icio mekĩraga Ngai icio mambaragia ciothe magĩtigana nacio. Nĩ ũndũ ũcio mwĩrori wa Theophilus TV tuthiĩte na mbere kũmwambararia Ngai witũ tũrĩ wiki ya kũhera gũthaitha Ngai witũ wĩ harĩa hothe ũrĩ. Wagĩũka tarĩngĩ ũthaithaga Ngai nĩ maũndũ akũhingĩrie, no tarĩngĩ kũrĩ ũndũ we ũĩ kana shaitani egũcukagĩra, kana we Ngai mwenyewe ũĩ, kana mũrata waku ũĩ ũhere mahia mau. Wagĩũkorwo maũndũ mau nĩmo magiragia mũtũrĩre waku ũcenjie. Tuthiĩte na mbere kwambararia Ngai witũ, tũgũikĩrie ndagĩka ĩmwe tũcokererie tũthiĩ na mbere na kwambararia Ngai witũ. Ngai agwĩke wega, ndũgacenjie mũtambo waku. Thank you.
gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno Nakupenda baba yangu, nakupenda, nakupenda, mnyonyizi wangu, oh, nakupenda baba yangu, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, mnyonyizi wangu, oh, nakupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo. Mlinzi wangu, oh, nakupenda, nakupenda baba yangu, nakupenda siku zote Jehova, nakupenda, mnyonyizi wangu, oh, nakupenda. Tuko mbele zako tukikuambia Bwana, nakupenda, nakupenda,
wote Bwana kuambia na kupenda, na kupenda mnyunyizi wangu, unamtunyizia maji wakati wa ukame Bwana. Nakupenda, nakupenda mnyunyizi wangu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mwite Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu wangu nakuita, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Moyoni mwangu nakuomba Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nitie nguvu Yesu wangu, Yesu, nitie nguvu. Haleluya. Yesu, tunakuomba jioni ya leo tutie nguvu Mwokozi, maana unaweza ututie nguvu katika hii safari Jehova. Tia hawa wapendwa wanaoabudu pamoja nasi wakiwa nyumbani Jehova Mungu, watie nguvu. Wengine wamechoka, wengine Bwana ni dhambi Bwana zimekuwa katika mioyo yao na miili yao. Mungu wetu, tunaomba uwatakaze pia nasi tutakaze Mungu wetu, na ili tukaweza katika hii safari ya wokovu. Mungu wetu, tuteithie Ngai witu tuhotane na twikire hinya. Shetani aretha na Mwathani na aretha makwihokete ona thiini Mwathani wa nenda-ini ciothe Ngai akoretwo agietha andu othe Ngai, na nigetha Mwathani tukwihie, na nigetha Mwathani Jehova tutigecirie uhoro wa kiugo giaku, na nigetha Mwathani tutigagukumie Mwathani. No hoi-ini wa umuthi ni twira Shetani ndari na hinya, kama venye tumekuabudu Baba jioni ya leo tukikuomba utembee nasi, hatuwezi peke yetu. Tunaomba utitie nguvu katika hii safari ya wokovu, tutie nguvu katika hii safari Jehova, tutie nguvu Bwana, tushinde dhambi zote, tutie nguvu Baba, Shetani asitupate, tusaidie kushinda mawazo yote ya mwili Bwana. Tunakuomba Mungu wetu, ndio maana tunakuabudu tukikuambia tutie nguvu katika safari, tutie nguvu Bwana, tusaidie maana unaweza. Tuwezeshe Baba yetu, hatuwezi peke yetu, hatuwezi kama Baba yetu. Tushikirie Mwokozi, samehe jamii zetu, samehe mawazo yetu, samehe dhambi ambazo tumefanya mbele zako, tusamehe dhambi ambazo Bwana tulifanya Bwana na tukutubu Baba yetu. Samehe hawa mama Baba jioni ya leo, samehe huyu mzee jioni ya leo, samehe huyu kijana Bwana, msamehe bali alipo Mungu wetu. Hawa wamefungwa na minyororo ya dawa Bwana, wamefungwa na minyororo ya dhambi, wengine wamefungwa na minyororo Bwana, maroho ambazo Bwana zimefanya ukakashirika Bwana. Tuhoya Ngai tuiguire tha Ngai mehia maya mekitwo Ngai magina lesbian Mwathani ona bururi-ini uyu Ngai witu, tukuhoya Mwathani ututherie, theria Mwathani Jehova Ngai na meririte, theria na maitete thakame Mwathani Jehova Ngai, tondu wi Ngai, tutherie Ngai witu. Tunaomba Mungu wetu jioni ya leo tunapoendelea kukuabudu, maana wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama wewe.
ndungigaya no gocina mundu uthuthuragia ngoro Mwathani njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe ndakuhoya Baba we njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga Baba ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe wĩ harĩa ũrĩ mwĩrĩ akũre mĩrigo yothe njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ yothe Mwathani ĩrĩa mĩhũthũ yothe ndithikĩte hwainĩ wa ũmũthĩ ndakũhoya tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe aya mahetwo nĩ mĩnyororo ya mehia Baba maũre njaũra Baba mĩrigo yothe ndĩnyihĩtie ndagũthaitha Mwathani ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe ũyũ ũragũthaitha Baba akĩrĩraga Ngai njaũra mĩrigo yothe ndakũhoya ndĩnyihĩtie Mwathani ĩrĩa mĩritũ ĩnagiragio gĩa rũikaro ngoro-inĩ yakwa hwainĩ wa ũmũthĩ ndagũthaitha Baba ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca nĩ kũrĩ maũndũ magiragia Baba njaũra mĩrigo yothe nĩkĩo ndakwĩra Baba we njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo twaure ithe witũ hwainĩ wa ũmũthĩ twerekererie na kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe twaure mĩrigo ĩno mĩritũ wa mũthingu mĩrigo ĩno Ngai witũ ĩtũmaga tũremwo nĩ gũkũgoca hwainĩ wa ũmũthĩ twaure Ngai witũ twaure Ngai mwene hiri twaure Ngai mwene hinya wothe twaure mĩrigo itũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkwambararia twaure mĩrigo itũ hwainĩ ũyũ aba mathingu nĩ twagũthaitha ũtwaure mĩrigo ya mathirĩ mĩrigo ya mathĩna mĩrigo ya irumi mĩrigo ya wĩitangĩki wa thakame mĩrigo ya gũthiĩ kuohwo na aregũri mĩrigo ya kũhoya ngai cia mĩhianano mĩrigo mĩũru wa mathingu twaure hwainĩ wa ũmũthĩ twaure Ngai
merigo yawe itage kiwanda kame merigo ya meri mwadu matorete matitikete Gaivito Ora doa kutu Ora shiobeshia kutu gai Ora shiobeshia kutu matora moyo Ora doa kutu gai mwane hinya wade Oi netue aura Nenegada gaivito akwaro neve aure Wera kereria kwe gai nenegada akware Wera kereria kwe David sara nenegada akware We aura tu We aura merigo ya madena Nenegada gaivito akware hwa-ini wa umode Togetia wana pera kwara mehio na mawanu maito Era gaivito akware Era gaivito akwaririkane Era gaivito usherere Akware murigoye wa madena Akware murigoye wa irumi Akware murigoye tu Oyo wa itireta kamena kalmako maku Oye gaivito na wa madamaige Gaivito na wa madamaige Aduaito mwayaure Dugata shiagai Edi Cristo Siana sheida vito Mwayaure itu Gaivito ni ago kuibua Nanegata mudanyo wa Friday Ugakoro we mwaure Ugakoro sete iruareto Ugakoro tinetiero linarwa mehia Ugakoro tinetiero linarwa waganu Ugakoro tinetiero linarwa madena We aure kwe gaivito We aure kwe gaivito We aure kwe gai mwene liri We thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Baba yetu. Hallelujah, Mungu ishie milele. Oh, the blood of Jesus Christ. Nakamea Yesu. Inuetheragia mehia. Inuetheragia mehia. Hallelujah. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa
kuoshwa kwa damu yako Yesu. Yes, Lord. Kuoshwa kwa damu ya kondoo jioni ya leo. Kuoshwa na kutakazwa na damu ya kondoo. Kuoshwa na kutakazwa na damu ya Yesu Kristo. Kuoshwa na kutakazwa na damu ya mwanao baba yetu. Kuoshwa na kutakazwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuoshwa na kutakazwa kwa damu yako baba yangu. Kuoshwa na kutakazwa na damu yako. Oh, the blood of Jesus Christ. Oh, the blood of Jesus Christ. Kuoshwa, kuoshwa. Nguo safi nyeupe mno. Uweze kuvarishwa nguo safi nyeupe mno. Uweze ukatolewa nguo ya madoadoa. Orutwa nguo ya hashanoko. Orutwa nguo ya uragani. Orutwa nguo ya shieko shiemagigi. Orutwa nguo ya kuhoya gaishe mehianano. Orutwa nguo ya kuinamerera gaishe mehianano. Orutwa nguo ya kudikwa diviners. Natadoka inamana na motugi. Asokia kuharokia guozero. Guozera guozeru. Guera nuane kila modo akabieda. Akuharokia guozera. Otega koroga mana kuhena kiugo yake. Akuharokia guozera na magigi. Guozera na wote. Guozera na mazona maroro madokame. Guozera na maroro mamehia. Gueta tikidanetia. Gueta tikiketa modo. Guozeru zeru tuya Yesu Kristo. Kaiwito na ukuharukia guozeru. Otuweke muraika wake. Otuweke muhari wa mbera wakoroga maidenya ine. Kaine kuharukia guozeru. Nguo nyeupe mno. Nguo nyeupe mno. Oi, Mungu wetu tutakase. Naidaka ya kuharukia guozero. Naidaka ya kwaure. Naidaka kuharukia guozero ya tugata. Nguo nyeupe mno. Nguo isiyokuwa na dhambi. Nguo isiyokuwa na laana. Nguo isiyokuwa imebeba mauti. Nguo nyeupe mno. Nguo nyeupe mno. Nguo nyeupe mno. Oi, naidaka irereraga iwaku. Mwena nedreda wekero guozero. Mwena nedreda wekero guoyohoshi. Mwena nedreda wekero guoyotorania. Mwena nedreda wekero guozero. Mwena nedreda kuharokia guoyadome. Mwena nedreda wekero guokuhania owega. Mwena nedreda kuharokia guozero. Nguo nyeupe mno. Nguo isiyokuwa na uchafu. Nguo isiyokuwa na marolo ya dhambi. Oi, naidaka irereraga imware wa idevito. Naidaka yetaka imware wa idevito. Naidaka ikaeraka imware wa maito. Naidaka imami vito baba vito. Shosha vito huko vito. Nugetekera kuwapata kana hukuotare aurete. Nugetekera kumadena toboreta maya maku. Neranera nagai waku. Neranera nagai waku. Mubolera tu. Oyadoke mohida. Mubolera nagai waku. Netaro negai mwara negai motui. Netaro gai no amada maike. Netaro gai no amada maike. Gai vito lego koigua. Hauna beatikireirie. Etereira waria muro wa idavito. Etereira waria tu. Atagata gotogo aketereira koigua kiuga. Atagata gotogo aketereira koigua kiuga. Natododuka te akenera uhire shoro. Reuane yotigeto kubora. Reuane yotigeto kubora. Oi, upoliragai. Ndagondaitha ndugetekere gutigererwo na thutha. Ndugetekere gutigererwo na thutha. Ndukamakio nĩ andũ ũrĩa makuga. Thaitha Ngai waku we nĩwe ũrĩa mwĩtanĩtio nake. We nĩwe ũĩ kũrĩa na kũruta. We nĩwe mbara na kũrũĩra. We nĩwe kũrũgama na rũgama nawe. Ona gũtarĩ
ya wekete. Oh, ina dawo daida tu. Dawo daida tu. Wait, tarara kwegai. We thank you, Jesus. Thank you, Father. We thank you, Father God. We thank you, Lord. Hallelujah. We honor you, Jesus. We thank you, Baba yetu. Asante Mungu. Asante Mungu wetu. Yes, sir. Thank you. Asante Jehovah. Thank you, Jesus. Igoro tiare, adego tione kira, gogia tue kira, igongona diako, noe wiki jeso, nore moda maki, one kire wako no kia. Igoro tiare, nadigo tione kira, ogia tue kira, igongona leko, noe wiki jeso, ale moda maki, nekwenda gokuona, nekwenda gokuigwa, aliye Jesu anagotewe, wewiki wanyelire, nogekuwa ni ondo wako, utare etia wekete, nekwenda gokuona, nekwenda gokuigwa, aliye Jesu onagotewe, wewiki wanyelire, nogekuwa ni ondo wako, utare etia wekete. Jesus, thank you. Ngai, nitwagukumia Baba, nitukwenda gukuona, nitukwenda kuona Mwathani ugicenjia maundu, wiyogaruranagia maundu, we wagaruranirie maundu iria-ini itu, ni ugituma Mwathani ithu iria ciumite ciana cia Isiraeli haragana iria-ini. Ngai, tukwenda gukuona ukigarurania maundu, riboti cia andu aya mahetwo Ngai, angi Mwathani ni maundu maragerera mena ruo Ngai, magoka gukuririra, angi magetha TV Mwathani magigwa mugambo waku na nigetha magie na hinya muturire-ini uyu Ngai, angi Mwathani magathikiriria Mwathani ona me mabururi ma nanja na angi me kanitha-ini waku Ngai wa matu-ini. Thank you ni hinda riu watuheria gukwambararia, ni kuri undu weka Ngai, ona kuri ngoro ici Mwathani, ona me YouTube Mwathani na TV-ini Ngai, ni kuri undu wamekira Baba, thiĩ na mbere na kumahotanira hamwe na ithuĩ, ndukariganĩrwo na ithuĩ Baba, nitwagutia tondu wi mutheru, nitukwenda gukuona miturire-ini itu, nitukwenda kuona ugicenjia maundu, nitukwenda kuona Mwathani ugitwehereria giconoko Mwathani, nitukwenda kuona Mwathani turia twaguthaitha uturekere mehia maitu Baba, wenda kunina nineve Mwathani ni undu wa waganu, no tondu we wa matha maingi Ngai nikio watuma ndungata yaku Jona ui Mwathani nitwanyiha mbere-ini yaku, ona nitwahera ni undu wa makwihitie, ona ithuĩ enyewe nitwahera mbere-ini yaku Mwathani. Tuhoya Mwathani utuiguire tha, ndugatutinanĩrie hamwe na aria makwihitie, ni njui ni utirikaga andu Mwathani, we umire thiini Mwathani wa coro Ngai wa matu-ini, ndugatutirike Ngai. Watumire Herode ario Mwathani, ni ndoda Mwathani agikua Ngai ni undu wa hinya waku, watumire Nebukadnezaru aria nyeki ni undu wa hinya waku, ti hinya wa thamaki Ngai, no ni undu wa watumbire, nikio twanyiha mbere-ini yaku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndugatuninanĩrie Mwathani na maroho maya Mwathani marenda kunina aria othe makwĩhokete, marenda kunina ciana, marenda kunina athuri na atumia, ona anake na airĩtu Mwathani. Tusamehe Bwana, turehemu, tutakaze. Tunaomba uwepo wako Bwana uende nasi, hatuwezi peke yetu Jehova Mungu, tusaidie. Tumekuomba mbele zako jioni ya leo, wapendwa wote ambao wanakuabudu pamoja nasi, usitupite Baba yetu, usitupite. Unapowakumbuka wengine usitupite,
Unapokumbuka nchi zingine Bwana ambazo zinakupendeza, usipite nchi yetu ya Kenya Baba yetu wa mbinguni. Usipite watumishi wako ambao wananena utakatifu wako, ambao wananena injili yako Bwana. Naomba usitupite Mungu wetu. Tuiguire tha no tuhotanire. Ni kuri hoya tugukuhoya Baba. Ni kuri na ngoro inamite Baba. Ange marenda kwiruta muoyo ni maundu maria managerera. Ndukareke mioyo yao ule Baba. To Ngai wa matu-ini ni he andu second chance Ngai. Reke maigue kiugo matumira mundu. Na nigetha mituria yao cenjie Mwathani. Ni twagutia ni hinderu watuhe. Thengio Ngai ni hinya waku. Thengio ni gikundi giki Mwathani. Aria makwambararia, aria mahura vyombo, ona producers na camera operators meke wega. Thengio Ngai, ona ni kigongona gia Theophilus Ngai. Kire gitongoro-ini ya Bishop John na Bishop Rachel. Mambararia no thi na mbere na kumekira hinya Baba. Marageria kaingi Mwathani, hotana mbara cio tungata, hotanira miturire ya Mwathani mekire hinya. No matware viwango ingi Mwathani tondu wi mutheru. Pokea sifa. Asante kwa wote Bwana wanatumika chini ya kibisho Bwana. Mapastors wote Bwana nakabidhi mbele zako. Pia na washirika uwatendee na uwabariki. Analiothe Mwathani matatumikaga na ithuĩ Ngai. Analiothe me mabũrũri mangĩ Ngai na makanitha maria mangĩ. Mekire hinya no mahotanĩre Baba. Nitwagukumia nitwakwambararia tondu wi mutheru. Pokea sifa na utukufu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na hata kuamini. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tuseme tena, the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Thank you. Ngai ni mwihokeku, mureri wa Theophilus TV, we wajanĩirie hamwe na ithuĩ kuma ruci-ini. Ngai agwĩkĩte wega kuhotanĩra ana inyuothe mwĩ kanitha-inĩ. Ngai amwĩkega na mũrathime mũrĩ andũ magegania. Ngai akwendete tũmũtungatie ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ o matana na kanya ga kũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai kana kumwambararia. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩke wega, wĩ mũndũ wa magegania. Tuma na timu yothe ya kũmbararia Ngai, ya timu yothe ya ndini ndiku, tũgĩtongorio mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Shiro, Kama, Nyambu na Jatha na Baba Blessing, Devi na Pastor Moi na wa producer Kush, na camera operator ito Ngai amekega Sala, Mungu na nani jina yake inapoteanga. Mungu ambariki na aliothe mekanitha-ini. Ngai amũrathime mũrĩ andũ magegania. Ngwenda Shiro atũririkanie mother prayers nigetha atwĩre agĩtwĩre Njatha-ini. Mũndũ ũngĩenda gũkĩmenya Njatha-ini nĩ ũndũ ũcio Ngai amwĩke wega agĩtũtarĩria kĩra mwĩroreri ũrĩa ũtoĩ na ũrĩa wagĩũka online thaa ici. Thank you. Karibu Shiro. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Kama njĩtagwo Shiro na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Kĩrĩa ngwenda nĩ kũmũririkania ũhoro wa mahoya marĩa me gũkũ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thinasara nginya thaa 8. Mũrathimwo mũgĩũka, mũke tũnyitanĩre na inyuĩ hamwe na Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. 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 Na kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus 44 nĩ tũrĩ wa senior pastor ũrĩa ũkoragwo ũgĩtungata kũu, kana akoretwo ena kĩrathimo Ngai aramũheire kahinda kararĩ ho. Nĩtũragoca Ngai na nĩ ena igongona rĩa gũka nĩ kũiyũkia kana ko ndirahĩtia. Ngai amũrathimĩte. Nĩ ũndũ ũcio tũramũ invite kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩ Sunday ya date akoko date 6. Mwĩ karibu mũno, tukanyitanĩra hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrĩ andũ magegania. Tũthiĩ na mbere kũrora TV ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũtingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia he foro mwe witũ. Tũriganagĩrwo mũno kũmũgeithia tagwo Nduati, kuhĩrĩirie kanitha wa Njatha-ini gũkũ Ngomongo. Ngai amwĩke wega, nĩ anyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Ngai na inyuothe mwanyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ YouTube. Kũrĩ na andũ aingĩ ndĩrona hau ũguo. Ngai amwĩke wega na mũhotanĩre mũrĩ andũ magegania. Tũthiĩ na mbere kũmatha kiugo kĩa Ngai na kwambararia Ngai witũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amwĩke wega mũrĩ andũ magegania. Twambararie Ngai witũ na tũmũthathaiye mahinda marĩ mothe.
God bless you. Tuonane muthenya wa rucio. Muri andu magani. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. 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 Ananipenda, ananiwaza. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.